Kardom kar benglong pinya video ke lalo nonam che thangklong chepar jana bangphu mate arji ke men nai actor alang le men ke jirsong ronghang alang le phane lutum karbi video lobam akimi chepar jana lamar jan lutum langilong po ser production hen ben ke bonda lamar jan kongri pi totang te pini gela bang so alamar jana photak le full detail lang sinang totang te a video le start iklona labang so lamar jan long chepar jana bangphu mate actor men ke lalo thari jirsong ronghang alang le phane lutum labang so alamar jan long alang le chepar jan te iglongji lapen labang so lamar jan long chepar jana bang phi mate assessment ke lalo Dipsika Das alang li pansta me lutum labang so alam mazan long alang li japajan thi longji alang li ke labang so alam mazan long si lutum kar belam mazan ke chingsi nang japajan non ik a video iklo lapen labang so alam mazan long kilun lutum mati asingara men ke lalo thare sonjet ronghang alang li pansta me lutum labang so alam mazan long alang li se lutum adri longji labang so alam mazan fan direction ki bidona bang fomen ke lalo jetul timong lapen labang so alam mazan fan mohor kne bidon abang fomen ke lalo Pasista Hanse lapen azik ke medon abang payment kelalo ambika rong pipi lapen producer abang payment kelalo prima teron pi naton labang soal amazan mati video ba modana tum nang iji brute official share production youtube channel sinang tum nang ilong po natul mason ka ke kar beng long open onam se thangklong a video hai mati actor address video lang ingirite naltum handshake channel official subscribe ping non lapen like ta ping non lapen comment bang to benam chini do ning non pini video ke lansi kang ton lo pur bang